Ég vil þakka ráðherra fyrir þessa brýningu og sérstaklega það að við eigum að halda áfram að deila sýn okkar orkumál og tækifærunum sem þar felast og þessi málsáttur var náttúrulega einstaklega vel til fundin hér á þessum ársfundi og kannski við erum líka rosa glöð með hrósið fyrir að standa okkur vel. Takk. En nú komið af Jónasi Þór Guðmundsssyni sem formaður stjórnar Landsvirkjunar og hefur verið frá árinu 2014. Jónas, gjörðu svo vel. Fjármála- og efnahagsráðherra, Bjarni Benediktsson og aðrir góðu gestir. Undanfarin misseri höfum við orðið þess áþreifanlega vör að allt í heiminum hverfult, eins og Jónas Hallgrímsson orðaði það í ljóðu sínu Íslandi. Veirufaraldur hefur skekið heimsbyggðina í 2 ár og nú í febrúar gerðist það sem fáir byggust við, að stríð braust út í Evrópu. Fyrir utan hinn mannlega harmleik sem þessum hamförum hefur fylgt, hafa þær valdið miklum sveiflum í efnahagslífi og á mörkuðum víðsvegar heim. Landsvirkjun hefur ekki farið varhluta af þessum sviptingum. Í byrjun faraldursins dróst eftirspurn á hrávöru og orkumörkuðum saman til muna og svipað leyti féll verð málma í lægstu lægðir. Þetta olli tekjutappi fyrir stærstu viðskiptavini Landsvirkjunar og leið fyrirtækið sjálft, því verði í samningum að hluta til tengt þróun á orku- og álmörkuðum. Til þess að styðja við stærstu og mikilvægustu viðskiptavinina var þeim veittur tímabundinn afsláttur af raforkuverði og saman komust fyrirtækin í gegnum þrengingarnar. Niðursveiflan árið 2020 var mikil, en uppsveiflan árið 2021 var heldur betur öfgakennd. Verð á hrávöru og orkumörkuðum tók kraftmikinn kipp og til marks það var meðalálverð 43% hærra árið 2021 en árið áður og meðalverðið á norræna orkumarkaðnum Nord Pool hvorki meira né minna en 6-faldaðist frá því árið áður. Þessar gjörbreyttu aðstæður leiddu til þess að eftirspurn eftir raforku frá Landsvirkjun jókst mjög á síðasta ári. Raforkukerfið á Íslandi var fullselt og afkoma fyrirtækisins var betri en nokkru sinni fyrr í sögu þess. Hagnaður fyrir óinnleysta fjármagnsliði, sem sá mælikvarði sem við lítum helst til þegar afkoman metin, var 29,5 milljarðar króna og jókst heil 64% milli ára í bandaríkjadal talið. Rekstrartekjur jukust rúm 23% og voru hærri en áður í sögu félagsins. Þessa bættu afkomu mátti alfarið rekja til aukningar á tekjum af sölu til stórnotenda. Því að meðal rafmagnsverð inn á heildsölumarkað til heimila og smærri fyrirtækja hækkaði ekki frá fyrra ári. Á síðustu misserum og árum hefur verið endursamið við stórnotendur og nú svo komið að Landsvirkjun fær sambærilegt verð fyrir raforkuna og sem gengur og gerist á þeim mörkuðum sem við berum okkur saman við í Noregi og Kanada. Leið og sá árangur hefur náðst, hefur rafmagnsverð til heimila og almennra fyrirtækja í landinu haldist lágt sem afar mikilvægt. Ágætu fundargestir. Á óvissu tímum stöðugleiki verðmætur. Landsvirkjun býður viðskiptavinum sínum fyrirsjáanleika með því að gera langtímasamninga stöðuga og trygga afhendingu á orku.
Í því markaðsflökti og sviptingum sem einkennt hafa erlenda orkumarkaði síðustu misseri hefur samkeppnisforskot Landsvirkjunar komið æ betur í ljós. Fyrirtækið býður örugga og endurnýjanlega orku til langs tíma. Það hefur leitt til þess að eftirspurn eftir viðskiptum við fyrirtækið frá fjölbreyttum iðnfyrirtækjum hefur farið mjög vaxandi. Nú svo komið að orkukerfið fullselt eins og áður var nefnt. Það umfram eftirspurn. Við Íslendingar höfum notið þess að hafa fyrirsjáanlega og örugga vinnslu á endurnýjanlegri raforku í landinu og til okkar hefur verið litið víðsvegar heim sem fyrirmyndar í þeim efnum. En við megum ekki sofna á verðinum. Stöðuleikinn sem hér var gerður á umtalsefni ekki sjálfgefinn. Hann fæst ekki nema okkur lánist að taka yfirvegaðar og ábyrgar ákvarðanir. Hugsa þar til langs tíma og sýna fyrirhyggju. Það gildir að sjálfsögðum atvinnurekstur almennt, en alveg sérstaklega mikilvægt þegar orkuvinnsla á í hlut. Horfa þar langt fram á veginn og leitast við að átta sig á þörfinni fyrir raforku, þannig að tryggt verði að nægt framboð sé á orku á Íslandi. Í því efni þarf að huga að því að stórnotendur tryggja hagsmuni sína í langtímasamningum. Gæta þar því sérstaklega að orkuöryggi tengdu heildsölumarkaði. Landsvirkjun hefur reynt að sinna því verkefni, jafnvel þótt fyrirtækjunu ber ekki lagaskylda til og hafi hvorki upplýsingar né úrræði til þess að sinna því. Hvatt því til þess, eins og áður hefur verið gert af hálfu Landsvirkjunar, að stjórnvöld ljúki við að skilgreina hvernig ábyrgð á orkuframboði til heimila og almennra fyrirtækja á Íslandi skuli háttað til framtíðar. Segja má að rekstur Landsvirkjunar hafi tekist vel. Frá árinu 2010 hafa hreinar skuldir fyrirtækisins lækkað hvorki meira né minna en 154 milljarða króna. Helstu skuldahlutföll orðin sambærileg og hjá systurfyrirtækjum félagsins á Norðurlöndum. Nú svo komið að eiginfjárhlutfallið hærra en nokkru sinni fyrr í sögu fyrirtækisins eða yfir 53%. Yfir þessum árangri má gleðjast. Ekki síst vegna þess að á sama tíma hefur fyrirtæki reist 3 aflstöðvar, Búðarháls, Þeistareiki og Búrfell 2 og fjármagna þær framkvæmdir með sjóðstreymi á sama tíma og skuldir lækkuðu. Ástæða til þess að þakka starfsfólki Landsvirkjunar fyrir þennan góða árangur. Það eigandi fyrirtækisins, íslenska þjóðin, sem nýtur ávaxtanna af góðu gengi í rekstri Landsvirkjunar. Í ljósi þess árangurs og rekstrarbata sem hér var nefndur ekki lengur þörf á því að leggja jafnmikla áherslu á lækkun skulda og áður og svigrúm hefur myndast til aukinna arðgreiðslna til íslensku þjóðarinnar. Stjórn Landsvirkjunar hefur í því ljósi ákveðið að leggja til við aðalfund 15 milljarða króna arðgreiðslu vegna síðasta rekstrarárs. Ágætu fundagestir. Nú blikur á lofti í raforkumálum þjóðarinnar. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar frá því í nóvembermánuði segir að markmiðið sé að Ísland nái fullum orkuskiptum eigi síðar en árið 2040 og verði þá óháð jarðefnaeldsneyti fyrst ríkja. Þetta metnaðarfullt markmið og eftirsóknarvert eigi okkur að takast að hafa betur í glímunni við loftslagsbreytingar sem taldar ógna framtíð mannkyns. Hins vegar fullljóst að þessu markmiði náum við ekki nema með því að afla meiri orku. Í nýútkominni grænbók starfshóps umhverfis orku og loftslagsmálaráðherra vikið að sviðsmynd Samorku sem gerir ráð fyrir fullum orkuskiptum á landi, sjó og í lofti, að orkuþörf almenns markaðar sé fullnægt og einnig orkuþörf vegna útflutningsvaxtar. Sú sviðsmynd sem hlýtur að liggja beinast við að miða við, gerir ráð fyrir að orkuvinnslu geta á Íslandi þurfi að rúmlega tvöfaldast fram til ársins 2040.
Það verður að viðurkennast að það verður mjög krefjandi að ná þessu markmiði. Bygging virkjunar, allt frá undirbúningi að gangsetningu, tekur að minnstakosti áratug og yfirleitt lengri tíma. Sem dæmi má nefna að Landsvirkjun hefur sótt virkjunarleyfi fyrir Hvammsvirkjun eftir áratuga undirbúning, en hún mun einungis vinna 90 megavött og jafnvel þótt öll leyfi væru komin í hús og framkvæmdir gætu hafist á þessu ári, yrði hún ekki tilbúin til rekstrar fyrr en eftir 5 ár í fyrsta lagi. Ekki verður hjá því komist að horfast í augu við það að regluverk sem við höfum búið orkuvinnslu í landinu hefur siglt í strand. Það verður að segjast eins og er. Áætlun vernd og orkunýtingu landsvæða, rammaáætlun, hefur ekki virkað sem skyldi og sumir myndu jafnvel segja og hún hafi litlum tilgangi þjónað nema stöðva eða minnstakosti hægja verulega á þróun virkjunarkosta í landinu. Þótt vinna sé hafin við 4. áfanga rammaáætlunar hefur Alþingi aðeins samþykkt þingsályktun annan áfanga þann 14. janúar 2013 eða fyrir því næstum áratug. Það er deginum ljósara að hefja þar þennan málaflokk upp úr hjólförunum og grípa til aðgerða ef ekki á illa að fara. Fögur fyrirheit hafa lítið að segja ef gjörðir fylgja ekki máli. Ágætu fundargestir. Þótt blikur sé á lofti og aðgerða sé þörf er engin ástæða til svartsýni. Framtíðin er björt ef við grípum þau tækifæri sem okkur bjóðast í þessu einstaka landi sem við Íslendingar njótum þeirra forréttinda að byggja. Við erum nefnilega í dauðafæri til þess að búa okkur farsæla framtíð með því að verða fyrsta þjóðin í heiminum til að kveðja bensín og olíur að fullu. Þannig getum við orðið fyrirmynd í þeim orkuskiptum á heimsvísu sem ætlað er að stemma stigu við loftslagsbreytingunum sem taldar eru ógna velferð mannkynsins þessar mundir. Með hækkandi sól blæs vorið okkur baráttuanda í brjóst. Fyrir 4 dögum voru jafndægur af vori og áður en við vitum af heldur íslenska sumarið innreið sína með sínum björtu nóttum og lifandi náttúru. Grípum tækifæri núna og búum í haginn fyrir græna framtíð, þjóðinni til heilla. Landsvirkjun mun ekki láta sitt eftir liggja. Ég þakka áheyrnina.